Next, our first French language finalist, nominée pour le prix de poésie Trillium. Sonia Lamontagne nous vient du nord de l'Ontario. Elle poursuit actuellement des études en rédaction professionnelle et édition à l'Université d'Ottawa. Elle est nominée pour son premier recueil de poésie à tire d'aile. Il découle du regard d'une jeune femme sur son quotidien, sur les élans ou les confusions du cœur. Le texte trace un arc narratif autour de moments clés qui se déploient en 4 temps, menant cette jeune femme jusqu'à une prise de conscience identitaire et personnelle. Mesdames et messieurs, Sonia Lamontagne. Merci. Alors, il s'agit de mon premier recueil. Les lieux qui... ma poésie est habitée par des lieux où j'ai moi-même habité dans le nord d'Ontario. Et puis, ce soir, je vais vous lire des extraits qui parlent justement de 2 de ces petits villages, Fauquier et Blind River. Mais plus que ça, c'est aussi un voyage dans les profondeurs de l'être. C'est l'être d'une jeune femme qui se cherche. À Blind River, j'entre en collision avec des yeux doux. Je fais carambolage dans un achalandage de sang, de souffle, de langue tordue. Il parle en anglais. Je lui parle en chatte, pas arrangé. Je me roule dans les pleines lunes chocolatées de ses yeux. Je conquiers la crème brûlée de ses terres. Je le laisse me sortir de ma cage sous la pluie de novembre. Il revient souvent. Il aime les animaux. Dehors, les arbres disparaissent derrière ses jambes. Il se renfrogne comme un accordéon devant la vitre de mon salon sous-sol, cogne 3 coups. L'automne à ses pieds lui barbouille les semelles. Dans chaque prunelle, mon sourire s'allume, se déverse en lui, un coucher de soleil mielleux. Son corps, en harmonie avec ma langue, entonne une mélodie que je ne fais pas semblant d'aimer. Pendu à ses cils, je me berce sur l'ombre fatiguée de son œil couché sous la lune, friande d'étoiles. Ses paupières se referment, une vague sur le sable, une enveloppe sur un message, un massage sur le dos de mon île déserte. Ses cils, un balai sans manches qui m'époussette. J'ai ma mère au bout du fil, elle m'a au fond de la gorge. La vérité n'a pas de prix et son cœur s'émiette. Une croûte de pain rangée de l'intérieur, entre Fauquier et Blind River, un rire aveugle se tord dans le fil tordu du téléphone, soucieux d'une plainte ou d'une peine éclectique à venir. Sa bouche, une plaie ouverte sur un silence sans clôture. L'hiver à sa fenêtre, la lune à ses doigts tendus vers l'horizon. Elle cueille des rêves dans les failles de ses mains, pendues comme 2 tumeurs à son corps. Quand descends-tu pour venir me voir? Elle ménage ses rêves, fait le ménage partout sauf dans sa tête. Ses doigts, des croûtes de pain sec, des croûtes de neige durcies par le froid, par les produits qu'elle utilise pour décrotter tout sauf ses yeux, fixés sur une image figée dans le temps, un souvenir mal interprété. Elle parle avec des doigts qui ont le vertige, elle peint avec des mots qui effleurent les surfaces, glisse d'un sujet à l'autre, de la neige sur un ciel d'encre. Je suis le flocon qu'elle regarde s'écraser sur la vitre, qui l'empêche de voir la lune. Je suis la cocotte qui se décroche d'un pays en robe blanche et air orpheline sur une terre sans bornes et sans visage. Je suis l'hiver qui court, une maladie sur une terre désarmée, la peur sur la peau d'une mariée qui redoute l'éternité dans les bras d'un village qui l'arrache à elle-même. Le fruit tombe de l'arbre, change de nom. Merci beaucoup.